Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote, can't press mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. We get 100 pound a chicken, yeah, from and Winsome. Ah, Winsome. Yeah, weh dem want we cook at daytime. Yeah. We give di elderly dem. Yeah. Yeah. Straight. Yeah, so every day we must cook it and give di elderly dem. So likkle we know dem as well. So we, yeah, we know dem. Tata, Dolly. Yeah. Yuh see mi, di elderly dem. Yeah, man, yeah, man. Yeah, so. But watch it now. Yuh know, we give dem elder people, we get di cover over box. Now yuh don't look a plate, di flat plate. Di flat plate dem. Yeah. So if we go buy some box. Yeah, better get di cover over box. Yeah, yeah. See, better. Yeah. And go use plate, cover, cover. Yeah. Name dem stool and get this. Yeah, cover over plate, don't want, man. We want flat plate dem. No, we a talk, man. Yeah, man. Flat plate, we can eat out of di flat plate dem. Buy di cover box dem. Yeah, man. Whoa, yeah, man. Whole heap a respect, yuh know. George and Winsome. George and Winsome. Yeah, man. George and Winsome. Yeah, mi a tell yuh, we want more, we raise more chicken than dat. Yeah. 3,000, 4,000 chicken. Yeah. Right, more blessing, man. I need a chicken dem fi yeah, man. People, yuh know? Yeah, so give thanks to George and Winsome fi di 100 pound chicken. Whole heap a respect. Him seh each day we cook, we must give di elderly dem. Yeah. Yeah, whole heap a respect. Yeah, man. George and Winsome, whole heap a respect, yuh know? Yeah, yeah. Dem inna di kitchen right now, get di things sort up and thing, yuh know? Yeah. Yeah, man. Yeah, man. See di kitchen up on di verge as well too. Wow. George and Winsome. George and Winsome, big up unuh self, man. George and Winsome, unuh a go a good thing, yuh know, yuh see? Yeah. So more a di old people dem a go get more help round and feed dem properly, yuh see? Yeah, yeah. A seh it set, yuh know, 'cause di kitchen a soon finish up, yuh know, yuh see? So, yeah, yeah. Each one teach one, so we a do di maths, yuh see? Straight. Baby, baby, we seh yuh nuh have on di shirt today. Shirt a wash. Alright then. Dat means baby have more than one shirt. Yeah, so we seh one team. Dream team. Wait, dat one deh sound hungry. And food a cook. So we seh, yo. We seh one team. So we seh one team. Dream team. Oh, see it deh. Dat sound better. Listen what I'm saying. It's not three team, it's not two team. It's one and only Dream Team. That's what I'm saying, man. Alright then, Colors. Colors is here. Colors. Colors is here. Well, mi haffi stretch di camera too much. One of those coming closer, yuh know. Yo, everybody dem corona test already, so everybody negative, so nuh haffi worry. We already do di test. Yeah, man, 'cause mi haffi swing di camera fi mi fi catch everybody, so di man forward in so. Come on, so painter. Baby, come round to baby man, so waan catch it. Yeah. Weh di wow chef deh? Wow chef deh. See deh? So we seh. Yeah. Seh Boya shop deh, pon di verge. Oh, yes, man. And yuh know seh after we finish di wow shop, we a go Second Street over Natisha. Yes, man. Wow. Yuh see, yuh know di thing, we deh pon a quick, quick mission right yah so. So I see Juki a Colors. Oh gosh, it's style, I got me. Yeah. We do di 50 meter dash. We still nuh see Prince again. Prince nuh deh, 'cause Prince a come give a hand now. Yeah, and dem a go on with. So Dream Team, so we have a donation fi di each one a di member dem over deh. And this is from Talk Fi Yuh radio station, yuh know. Radio station. Love Bay. Love Bay. Talk Fi Yuh radio station, yuh know. Genius. Yeah, man. Seh this man deh build something like that. Yeah. Yeah, man, mi nuh ready fi dem yet, man. Seh, yuh nuh ready fi it yet? No, mi nuh ready fi it yet, man. Big up di Love Bay station. Whoa. Don't start it yet, man. Don't start it. Don't start it yet, man. We nuh ready, Dada. Alright. Dada, man. So we have a donation from Love Bay Afrobeat Music Talk Radio from inna Canada. Yeah, straight. This time we bless up each a di Dream Team member dem. Straight. For di hard work dem been putting out. Yuh see mi? So we haffi give thanks same way. We have over deh so. Yeah. Yuh know, so we have a Wow Chef. Yeah, man. And we have Colors weh him seh beautiful. Long time. And Tall P seh beautiful. So this is from Afrobeat. This is from Love Bay Music Talk Radio from Canada. Straight, one love in dem station, whole heap a love. Dream Team. Dream Team. One team, where am I? Right, so that, our station. Our station. Love Bay. Yeah. Official, yuh know. Yeah, Love Bay. Maurice is representing, yuh know. I want love, yuh know, and guidance and protection. Yuh know, go on do yuh thing same way, don't stop. Yeah. This is from Love Bay Music Talk Radio. Fast car. Fast car. Step up. Love Bay. Jah know, star. Yuh know seh we a go tune in pon a station deh, yuh see mi a seh? Tune a build, yuh know. Yeah, so we a work pon di tune, so we a go see, we a go hear it, yuh see? Yeah, yeah. Definitely. Right now, so we have Marvin. Right, yuh know, mi alone a work pon my tune. Yeah. Yuh know, a straight love we seh. Mi alone a work pon my tune. Love, love, my tune, mi a work pon. Yeah. Yeah. My tune. Painter. Love Bay, done know, yuh know. Go and big it up, yuh know, and do weh yuh haffi do, man. Done know. Yeah, Diamond. From Love Bay. Love Bay, man, as I respect, thanks, yuh know. Snow, yeah, seh yuh have the hit song. Yeah, man. Alright. Big up di Love Bay station. Whoa. Alright. Wow Chef. Whoa. Yeah, man, yuh see. Yeah. So dem can't wait fi yuh see weh di Wow Chef a go do. New York, yuh know. Yeah, Canada. Yeah, man. Canada. City of New York, Canada, yeah. England, everywhere in the world, yuh know. Yes, yeah. Big up di Love Bay. Love Bay. Afrobeat Music Talk Radio. Canada. How we gonna find a station up on the internet? I see him here, type it in. Alright. Yeah. So we a talk about Love Bay station. Some people feel like a gas station, a Love Bay station. Oh, one station. Love Bay. I gonna find a station up on the internet, yuh know. So. Yeah. Big up, yeah. Right. Yeah. Man, dem a rhyme. Yeah, man, I see it. Yeah, man, I see it. Yeah. Straight. Love Bay station. Spragga. More respect and love, man. Love Bay station. Yeah. Thanks. Yeah, man. We a go do it. Alright, then. Liquor. Big up unu self inna Love Bay station. Glad unu see how we a work inna di house weh deh. Nice up unu same way. Big up all team. Yeah. Come, Jella. Yes, sir. From Love Bay station. Yuh know di station name? Love Bay station. Yeah, straight love. Straight love. Straight love. Straight love. Yeah. Baby. Come in, baby. Yeah. Big up di Love Bay station, yuh done know. Big up and thanks fi di donation. One team. Yeah, so Joe nuh deh yah. Keda nuh deh yah. Kakis nuh deh yah and di builder nuh deh yah. So we have fi dem own put on fi when time dem arrive. Yuh see mi, yuh know di ting go. One team, man. Yeah, dream team. Love Bay station, man. Nothing nuh change, man. Love Bay station. Nah change a station. Love Bay station. Watch it, bravo. That big tell dem from now. Bravo, my friend. Real friend. Real friend. Love Bay station. So we also have a donation fi Juki. Normally we go inna Juki yard, but since Juki out yah, dem deh up on di front. Yeah. We a give him this $2,000 from Superwoman. From Canada. Wow, and di two of us match, innit? Superwoman versus Juki Jam. Juki Jam. Oh. Manners and thanks, Superwoman, yuh know? From Canada. Yeah, from Canada. Yeah. Yeah, man. Yuh see it deh. I also have a donation fi Carl as well. Carl, from Superwoman, from Canada. Superman, nuff love and nuff respect. Yeah. Thanks, yuh see mi? Yeah. Man, Dream Team. Dream Team, one, one team. Yeah. How yuh seh, Marvin? Yeah, my boss. Have a donation fi yuh from Pam and Monique. Pam and Monique. Yeah, from Mitcham, UK. Yuh know dem place deh, UK. Mitcham. Mitcham. 5005. Pam. Yeah. And Monique. Yeah. Pam and Monique. Yuh be a spy. Blessed love, yuh know. Pam and Monique. Yeah. Blessed love to yuh again. Blessed love. Blessed love. Yeah. From Mama Shirley, $6,000 from Mama Shirley. Mama Shirley. One thing we seh, yuh know, love and straight love. Blessed love fi dat donation and everything, yuh know. Yeah. I go far away, mi a buy some drink fi di team. Yeah. Blessed love, Mama Shirley. Yeah. Alright, so Marvin, come back again. Still from Mama Shirley. Still from Mama Shirley? Yeah, she seh $5,000 for yuh to cook a birthday food from, yuh know, one a di farmers dem yuh waan buy di food from. So yuh seh yuh have di vegetable or whatsoever. Yeah, man. Birthday food, $5,000 fi cook. Mama Shirley, blessed love again. Mi a go mek yuh see di spice. See dat spice deh, including yuh inna it. Yeah. Touch mi, yuh know. Mek mi have love and I show di team. Yeah. Thank you very much. Yeah. Blessed love. One team. Jella. A donation fi Jella. From di Juice Man and him wife, Kay. Yeah. Yeah. I sell di carrot, man. Yeah. Carrot, no, sorry, it's carrot juice him seh. Carrot juice, man. Carrot juice. Carrot. And him wife, Kay, $1,500 from Canada. Carrot man. No, carrot juice. Carrot juice. Carrot juice. Yeah, and him wife. Kay. Yeah, from Canada. Carrot juice and his wife, Kay. Big up yuhself. Straight. A carrot mi deal wid, yuh know. Yeah. Straight carrot. Big up yuhself. No leaf carrot. Yeah. And we also have the painter. Where's the painter? The painter. Dem want to known as Anonymous from the UK for the paint job they've been doing. $7,000 from Anonymous from the UK. Anonymous from the UK. Nuff respect and love, yuh know. Yeah. Good job. Yes, so count it. One, two, three, four, five, six, seven. Yeah, from Anonymous from the UK. Yeah. Yeah. Well, and the painter, come back again, painter. Come on, painter. And this is from Pam and Monique for the job we do over Tata. Yuh see him, the lovely painting. Yeah. Yuh do over Tata from 4th Street. Lovely painting. From Pam and Monique from Mitcham. Mitcham, UK. 5,005. Pam and Monique. Yeah. Yuh know, yuh know, big up yuhself. Nuff love and respect. Yeah. One, two, three, four, five. Yeah. Yeah. Nuff love. That is a beautiful. Beautiful. Yeah. Beautiful. How yuh seh, Tall P? From Superwoman. Superwoman. Beautiful. $2,000 from Superwoman. Beautiful. Respect, yuh know, whole heap a love, yuh know. Beautiful. Straight from the heart. Dream Team love. One team. One team. Dream Team. Yeah. One team. And then again now, Ocean from Miss Inez. So Miss, yeah, she wanna know Miss Inez. Yeah. She giving a, yeah, she giving a donation to each and every one. Give. Yeah, Miss Inez. So Miss Inez. Yes, yeah. Inez. Yeah. So this is one love, yuh know. Yuh know some more Miss Inez. Yeah. For one love, Miss Inez. Miss Inez, big up. Beautiful love. You hear that? Yeah. Miss Inez. Come in, Bill. Come in, Ronnie. Come, Peter. Inez, nuff love, yuh know, respect, yuh know, Miss Inez. Come from heart, big up. Beautiful. Where me? Miss Inez. Miss Inez. Blessings and thanks. Protection every time. The Most High gonna protect you forever and ever. Amen. Sexy Bill, big up, yuh know. Miss Inez. Miss Inez. Miss Inez. I love ya. Miss Inez. Miss Inez, big up yourself. You hear, Miss Inez? Yeah. May the Lord bless you and keep you. May the Lord make his face shine upon you and be gracious unto you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you his grace. Amen. Marvin. Inez, yuh know, a one team. One team. Dream team. Yeah. We want everything and I love me saying the straight. Blessed love. Yeah. See, beautiful. Diamond. Yes, man, His Highness, one God, and I give thanks to this, you know. Yeah. We nah give yuh nothing fi pull on, but we give thanks to one team and a team, you know. Yeah. Aight, man. Aight, man. God, oh, Jesus. Whoa. Whoa. I'm His Highness. Whoa, yeah, man. Jah know, His Highness, what? One from Fifth Street or Fourth Street? His Highness. This one is, this one is from the US. Jah know, His Highness, God, can't get Highness seed, you know. But Yeah. Man, whole heap a respect, yeah? Yeah, yeah. Enough respect on His Highness. Light Park from His Highness. Thanks, you know, more love, you know. Yeah. One team, one team. One team. Carl, from His Highness. Yeah. Nuff respect, His Highness. Thanks, you know. Yeah. Yeah. Liquor. From His Highness. Highness, big up yuhself, yuh know, 'cause we have one lady bout yah inna Trench Town, dem just di name like yuh, yuh know, she do job with di eye nut dem and mek di castor oil fi we hair fi keep growing. Yeah. Thank you, blessing. Yeah, Jella, from His Highness. His Highness, His Highness, anywhere in the world, His Highness. Nuff respect and love. Straight. Keep on the work, His Highness. Yeah. Straight love. Baby, from His Highness. Thank you, His Highness. Yuh done know, bless up yuhself. May God go with you every time. Bless up. Yeah. As we seh, yuh know, Carl nuh deh yah. Taxman, Joe and di barge. No, not Carl. Taxman and Joe and Kedan. And di builder. So fi dem money deh fi when dem arrive pon di scene. Still nuh finish yet inna Dream Team. One team. So we seh one team. Dream Team. Brahma, are you go in front, go in front, Brahma, go in front. 'Cause dem seh yuh was a fool white rum, and dem a give yuh a bad name, yuh know. Yuh know why dem a stick on di white rum pon Brahma, yuh know. So we have a drink from Fisher. Right, man, yuh know. Marvin, coming for a drink from Fisher from the US. Fisher from the US. Yeah. Done, so that's Fisher from the US. Fisher from the US. Yeah, the right name, yeah, Fisher. Yuh see, blessed love. Yeah. Yuh see, 'cause one team, Dream Team. Yeah. Fisher from the US. Yeah. Much love, man. Yuh see it. Yeah. Oh, I big up a friend dem, all a di donor dem. All a di donor, yeah. Big up a special request to my friend Narval Brown. Narval Brown. O'Neil Maggie. Baxter, yuh done know, yuh know. All a dem. Yuh see what I say? Chris. Everybody. Chris Brown family. Yeah. Yes, I love, I know someone, yuh know. Yeah. Big up all the church too. Family. So yuh done know, yuh know. Blessed love. My condolence. Yuh see? Big up the boxer, big up the church, everybody. Everybody. Yuh see mi a seh? Jella. Yeah. Big up yuhself. Yeah. Big up Norman, yuh know. Yeah. Octavia. Octavia, Norman, big up. Where mi? Yuh see? Big up all donor, all supporter, all a di team member. Kino, all a we. Big up my B. Sexy B. Dem. Aye, man, big up Father God, man. A him mek everything possible. Yeah. Big up all a Big up all a my friends dem weh deh so now. Big up Kane and Peter and family, man. Everybody family inna Dream Team, man. One love, one team, man. Lady. Yeah, man. One God, man. God, big up everybody, man. Everybody from the Dream Team, everybody outside. One love, yuh know? Yeah, yeah. Team, man. Carl. Yeah, man. I just seh big up Father God first. Yuh done know, big up the Dream Team second. Sponsor, yeah, man. Everyone. Yeah. Big up unu, whole world. Yeah, baby. Big up all a di donors dem. Thanks to all a di support unu a give everybody. Yuh done know, big up, straight love. Yeah. Painter. Yeah, Boxer, yuh done know, yuh know. One stay so, yuh know. Big up all di donor dem. Yuh see, everybody, yuh done know. One love. One team. Dream Team. Tall P. Big up the whole world, yuh know. Yeah. Everybody, yuh know, get involved in this, yuh know. Yeah. One love, yuh know, one beautiful love, yuh know. Yeah. Straight love, yuh know. Big up all my Dream Team member, yuh know. Yeah. And big up you, Kino, yourself. Yeah. One more time, yuh know. Yeah. Big up the teacher, anyway, the teacher. Yeah. Straight. Anyway, teacher. The navigator. Yeah. Big up radio station. Yeah. Oh, big up radio station. Love Beer. Love Beer, yeah. Yeah. Taxi Beer, one love, brother. Yeah, man. Dream Team, Dream Team. Fast car. Fast car. Yeah, man, yeah. My time again. Yeah. Big up everybody. Wow, chef. Chairman Sandy. Family dem dat, yuh see mi a seh? Yeah. Chairman Sandy. Angie likewise, yuh see? Yeah, big up all a di donors dem weh a support di thing. See? Mi own food basket never empty. Yuh see mi a seh? Yeah. Big up all a weh a go wi soon come on board. Yeah. We a welcome unu on board. Yuh see mi a seh? We a big up everybody, yuh know. Unknown. Unknown, everybody we a big up. Yeah. See mi a seh, everybody, church and everybody. So we seh love goes out to di whole a unu. Yeah. So it is. Whoa, chef. Whoa. One thing, man. Yeah. Twice. New York. Big up everybody, yuh know. Yeah. Party up here. Yeah. Box everybody, yuh know. Yeah. Whole a Italy, I know it, yuh know. New York City. Yeah. Whole heap a respect, whole heap a love fi people, yeah. Alright. So we seh, Jokey. Okay, this is my speech of the day. Yeah. Yuh know why Juki Jam love all those folks up there? Yeah. Dream Team wanna know? Yeah. They make me living in style. Yeah. And mi seh profile, fashion over style. Yuh get what I'm saying? Yeah. Big up all di donors dem. Big up all Dream Team. Yeah. And we have the hero. One team, Trenchtown hero. Man, Dream Team. Love, man. Yeah. Team a make di work. Yuh understand? And di team a make di thing possible for us. Yuh understand? Yeah. One team. Di world know him already, him save life. Yuh know? One team. Yeah, man, di hero, man. Dream Team, yeah, that. Never stop save life. So we a go seh one team. We seh one team. Dream Team. And Trenchtown seh one hero. One hero. See there. One hero we have. One hero. One, one and only Juke dem. One and only Juke dem. One and only Colors. Yeah. Yeah. Whoa, chef. Zaga, zaga, zow. Whoa. And di wormy. Wormy chef. Afro Spike, yuh know di thing go. Boy, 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 boy. Wow, chef, and zaga, zaga, zow, I take dem on chosen. Yeah, man. Yeah. Wow, I take dem on. Yeah. I was, see it there, see it there. Yuh see it? We a take dem on chosen. With that. Yuh understand? So seh one team. Dream Team. Real team. One team. Dream Team. So we a seh dem on. Yeah. Got everything. Yeah. Yeah. Alright, so Shawn man dem there when they say. One God. Swagger. Swagger with di set dem. Yeah, sharp. Alright, one team. Big up di whole a dem. Jokey. Colors. Alright, yuh know di thing go. Big up all donors. Right, true. Father God himself. Big up di friend there. Yuh done know yuhself. Yeah. Alright, then, now with that. Yeah, man, as mi a seh, just arrive and give out some donation to di member dem. Yeah. And yuh have Love Beer, Music Talk Radio. My station. From Canada, Tar Piece and Film Station. Yeah, Love Beer. Yeah, so Love Beer, Afrobeat, Music Talk Afrobeat Radio. From Canada. Yeah. Love and respect. Thank you very much for your grace still. Yeah. Respect, blessing and joy, yuh know what I mean? Honor. And yuh also have Miss Inez from di USA as well, too. Christian lady. Well, she's godly. I know a lot of godly people that on di program, so I don't know if she's Christian, but she's godly. The prodigal son said, "Thank you very much." Miss Inez. Miss Inez, thank you. Thank you for your grace. So, Barjan a deh and Coxman a deh and Kedan. Keep donate to di donor, from di donor dem. Love and respect, love and peace, joy and love. Give thanks. Straight. Yes, man. Whoa. Whoa, whoa. People sorry about that still, yuh know, but yuh know, one love same way. Yeah. Whole heap a respect, yeah. Yeah. Yeah, man. Oh, that man, yuh know. Yeah, di thing go, yuh know. Man, I done it up and finish, yuh know, yuh know. So yuh definitely finishing. Yeah, man, 'cause it gotta take oil, 'cause everything is suck oil, yuh know, yuh know. Yeah. Yeah, man, yuh see mi a seh, Margin Bow. Yuh see di butter bean over there, so di bake. Bake bean. Bake. Yuh see mi? And yeah. Wow, sir. Wow. Yes, I am. Yeah, man, di saltfish nah go in there yet until di finishing line, yuh know? Yeah. Yeah, man, 'cause yuh know why? Beautiful. Proper, yuh know? Yeah. Beautiful. Di finishing line. Yeah, mi a put di salt in it, 'cause mi go throw di saltfish in it, yuh see? So I give di salt. I go again. Afro Spice. I go again. I go again. I go again. Eat that. Boom. Yeah, man. Boom. Mi a put di next one in, like everybody gone, 'cause mi like to people look pon mi Spice. Yuh seh nobody see di Spikes. So here are people that nah go see di next Spikes, yuh know. Yo, people overseas, I wouldn't want to see di Spikes because unu deh a side deh. Yeah. Man, man, I don't know look back now. Yo, we a tell di people dem overseas. Yeah, yeah. No want to look pon mi Spikes, 'cause mi alone coulda. When dem close dem eyes, let mi see. So, next one, fi mek it get, yuh know, mi nah put steam yet. Yeah, yeah. So mi a go wait, yuh know. Beautiful, beautiful, yeah. Oh, tell Joseph mi a beg him a piece a butter. And that is Spice? No. Oh, yeah, yuh know, butter, quick and fast. Butter. Yo, I tell di viewers dem out deh. Yo. Where's the pass? No, I know dem alone a watch it, yuh know, we a watch it, yuh know, we have a spare time a dip to watch. Yeah. Watch di program Set Speed, so I know di donors dem alone a watch it also. Yuh see mi a seh, yeah, we deh deh a do di ting deh, so we a watch it at Set Speed. Yuh see? Yeah, yeah. A tek in a series. Yuh see mi a seh, a so it ting set, yuh know. Yeah. So big up all a di donors dem. Di donors dem, and look, unu alone a watch it. We a watch it also too. Yeah, sure. Tek time out and look pon dem too, yuh see? Yeah, yeah. So we a Set Speed, a big up di donors dem. Set Speed. Yeah. Wow, this a yours. Wow, chef. Wow, chef. Wow, chef. Yeah. Nah, man. Genius, a dat di man use. They say the butter, the butter is spice. Butter part a it. Yeah. Butter part a it. Yeah, yuh nah get di Spice. Yuh nah get di Spice. I will tell everybody gone, we put in likkle taco Spice. Yeah. As mi a seh, we ask di donor dem fi reach out to di Wow Chef. Yeah, man. Some more materials, 'cause yuh know mi a go need him sink, mi a go need him windows. Yeah, man. Fire again, but big up still, yuh see. Yeah. All my respect, yuh know. So we have another pot, yeah, man. Oh, yeah, man. Ah, 'cause yuh know. Boy, looking at the pot. No, I'm looking at the pot. Looking at the pot in this case. Yeah. Yeah, man. Wow. Wow, see deh? Yeah, man. No, man, can't pass. Oh. Watch out. The dumpling and banana. Big gun, 'cause banana, I'm gonna mash up some everything on top. Yeah. Yeah, man. And yam in deh, pumpkin, one Irish. All the party in that people. Tek time, talk dem out a so. Yeah, busy, yeah, but come, yuh know. See deh, yeah, see it, man. Oh, watch it. Yuh see mi a seh, watch it, di pumpkin and banana mash up, ja, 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 ja. Yeah. Come here, before lock it off, though. Come now, pumpkin, watch it, di banana dem cook already, yuh know. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.